Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdih, adada khalqih, wa ridha nafsih, wa zinata arsyih, wa midada kalimatih. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng sellekku, seluruh jamaah salat subuh, mamuare simata engka manengki namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, karena izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, saat ini kita hadir dan berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita laksanakan salat subuh secara berjamaah. Alhamdulillah, kita ikuti kemauan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan seluruh doa dan harapan kita kepada Allah diterima dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak terasa dengan berjalannya waktu di bulan Rajab ini, Jumat hari ini, Bapak Ibu, adalah Jumat yang terakhir di bulan Rajab ini. Saya teringat salah satu amalan yang sangat luar biasa, khususnya di Jumat terakhir bulan Rajab. Insya Allah, ketika kita amalkan ini, maka malomo namasimpo pappedalle'na Puang Allah Ta'ala selama 1 tahun ke depan, sampai bulan Rajab tahun depan. Aga amalanna, jamaah dimuliakan Allah? Ibaca makkada iya essoewe, iyanaritu Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Jadi magampang mo yafala. Bahkan malewa yengkalingai kalimat Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Engka siaga ibaca, Bapak Ibu? Dettona mega, engka 35. Berarti ko 35, ai, de' gaga 9 menne'. Engka 35 ibaca ero. Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, siddi. Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, dua. Sampai 35 kali. Kapan diamalkan ini? Waktunya sangat singkat. Jadi, ko parellui igatti-gatti bacai karena waktunya sangat singkat. Kapan waktunya? Narekko selesai khutbah pertama. Yakko selesai khutbah pertamana imangnge natudang, ka tudang tu imang, mohon maaf, tudang pakkatobbae. Kalau selesai khutbah pertama, tudangi pakkatobbae sebelum melanjutkan ke khutbah kedua. Ri wettu tudanna iyaro pakkatobbae, okkoniro tabaca Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah sebanyak 35 kali. Jadi waktunya sangat singkat. Tapi subhanallah, dua tellu yang uperhatikan silessuretta yang khutbah khususnya di akhir Jumat bulan Rajab itu, Katikkui laleng napahangi ustaz. Magi? Makanja sedding lettu'na iyaro gagae na makkedde. Kan biasanya itu kuttudangi pakkatobbae sangat singkat, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ko napahangi tu biasa mentetta cedde, artinya de' to nagenna seddi menne, hanya beberapa menit, tapi sempatki baca, makanja bacana, makanja lettu'na, kemudian makkedde'i pakkatobbae untuk melanjutkan ke khutbah kedua. Di situ amalannya. Ketika kita amalkan ini, maka insya Allah rezeki kita selama 1 tahun ke depan akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekkoni ni makkunrai. Misalnya ko ki bolata de' tolo makkatobba, magasenna majjuma, maka boleh ibu-ibu amalkan di rumah. Suaranya masjid kita ini terdengar hampir di seluruh tetiai Polewali, maka engkalingani pakkatobbae, yakko tasagai tudani ro pakkatobbae. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum fil ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Nah, itu dan itu. Tabaca di Quran ini makkunrai mulai, insya Allah sama manfaatnya. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Di bulan Rajab ini tentu de'na gaga mallimpung ri seseta. Makkeda uleng Rajjae uleng ulang tahunna sempajangnge. Kenapa? Karena di bulan Rajab ini iparentangngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam untuk pegau'i parentana sempajang lima wettue. Iye sempajangnge, Bapak Ibu e, natarimai Nabitta sallallahu alaihi wasallam parellui ipancaji pakeang. Jadi, ko meloko salama lino ahera, sempajangngi mala pakeang. Insya Allah, Bapak Ibu, yakko sempajangngi yala pakeang, marommoki pegau'i decengnge, malomo ininiri dosae. Iyako sempajangnge mu tapancaji pakeang. Pekkogi carata pancaji pakeangngi sempajangnge? Amo de tassempajang, assempajang toki. Iyanatu yaseng sempajang teppettu. Tabe maraja, katu caramana Gurutta Ustaz Yusuf, biasa kapang pengkalinga. Iyaro nasu yasengnge sempajang teppettu, yakko meloni selesai massempajang, misalnya sujud terakhir ki ko sempajang subuh e. Misalnya massempajang subuh ki onna. Terakhir di sholat subuh ini sujudnya, ipametta di laleng ati makkada, uniakengngi massempajang loroe. Berarti dia dapat tu. Cocok matero, makkera guruanna. Tetapi yang kami terima dari guru kami, lettui jamaah dimuliakan Allah. Pekko tosi, makkedai ipatarimang akko gurutta, amoni massempajang bo, assempajang tokko. Pekkogi carana, carana Bapak Ibu, tuli ibayangkangngi ale massempajang. Tabayangkan alena massempajang, insya Allah malejjikki pegau dosa, yakko tuli ibayangkangngi sempajangnge. Magai? Nasaba degaga tau pegau dosa massempajang. Bukti nyata Bapak Ibu, taperhatikan gare tau massempajang. Engka ga tau massempajang minung? Degaga. Engka ga tau massempajang pabbelleang? Degaga. Engka ga tau massempajang boto? Degaga. Maga pole napegau te pelanggaran, terkadang purapi massempajang. Jadi sementara sholat, degaga tau pegau dosa massempajang moi. Iyepa tu napegau te dosa ko paja massempajang. Makanya Bapak Ibu, amo pajaki massempajang, assempajang tokki. Carana, ingat selalu sholat. Hadirkan sholat dalam ingatanmu. Hadirkan sholat dalam hatimu. Tuli engkai maddibola ro sempajangnge. Jadi magi Bapak Ibu, pasti tu maringerrangki. Meloki tipu tau, "Weh, massempajang, masa massempajang meka tipui tau? Aga nasengka tauwe?" Meloki bellai tauwe, "Ih, massempajang." Meki pegau dosa, "Ih, massempajang, masa massempajang meka pegau pelanggaran?" Jadi, insya Allah, Bapak Ibu, ketika sholat ini menyatu dalam dirimu, maka insya Allah itu sempajammu tanha anil fahsya'i wal munkar, mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae. Makanya saya sampaikan kepada jamaah makkada, iye sempajangnge Bapak Ibu pakeang loppoi, pakeang lino, pakeang akhirat toi. Makanya di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was salah." Jadikan sabar dan salat sebagai penolongmu. Bettuanna ada Bapak Ibu, iyako melokko nabantu Puang Allah Ta'ala, sempajakko. Di sini kuncinya. Iyako melokki nabantu Puang Allah Ta'ala, sempajakki. Jangan pernah berharap melokko natolong Puang Allah Ta'ala, melokko nabantu Puang Allah Ta'ala, iyako de massempajang. Assempajakko bara nabantuko Puangnge, mage. Karena ketika kita sholat, kita mengadakan, kita melakukan koneksi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkana tu hubunganmu sibawa Puang Allah Ta'ala, ku massempajakko. Tapi ku de massempajang, putus jaringan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kata kunci, iyako melokko nabantu Puang Allah Ta'ala, meloki natolong Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, kuncinya assempajakki, jamaah dimuliakan Allah. Iyatona sempajangnge andalanna Nabitta. Makanya tu Nabitta, Bapak Ibu, setiap ada masalah, persoalan yang dihadapi Nabi, aga napigau Nabitta? Massempajang. Keterangan dari salah seorang sahabat yang bernama Huzaifah, makkedai iye sahabat ewe, "Idza hazabahu," iyaro Nabitta ko engka sussana, engka masalahna, "amrun shalla," napigau'i sempajang. Makanya Nabi perintahkan kepada kita sholat ketika kita punya masalah. Aga naseng Nabitta, "Idza hamma ahadukum," iyakko engka masalahmu tu mennang, apa kata Nabi? "Falyarka rak'atain." Assempajakko dua rakaat. Berarti salat ini mampu menyelesaikan masalah. Berarti salat bisa menyelesaikan masalah. Dan seluruh manusia ada semua masalahnya. Cuma lellemmi kira-kira masalata. Idi lengngi pa masalata, idi bulette masalata, iya lettoi masalaku. Tapi insya Allah engka maneng masalata. Iyakko engka tau degaga masalana, tuo ko lino tapi tidak punya masalah, berarti itu orang bermasalah. Melo mabbajaju, jokka de nabbajaju, tidak ada masalah. Melo massulara, jokka de nassulara, jokka ko tengngana kampong, tidak ada masalah. Ah, berarti inilah orang bermasalah. Tabawang sitta lo rumah sakit to mappakkoe. Makanya jamaah dimuliakan Allah, salat ini mampu menyelesaikan masalah. Tapi kalau menyelesaikan masalah tanpa masalah, tania sempajang asenna. Aga asenna? Pagadaiya, ibu-ibu macca ya. Sering berhubungan dengan pagadaiya. Jadi tau matakko engke hadir, ketika Nabi menghadapi masalah besar, terutama perang pertama kalau tidak salah, itu perang Badar. Upaya Nabi ketika terjadi perang, jamaah dimuliakan Allah, itu Nabitta nateddu tengnga benniwi pasukan, nappa nasuro massempajang, hadirin sekalian. Kenapa? Nabi tahu persis bahwa kekuatan salat itu luar biasa, sehingga jumlah umat Islam pada pertempuran perang Badar itu cedde'mi kasi umat Islam dibandingkan dengan musuh. Tapi subhanallah, apa yang terjadi? Umat Islam bisa menang, jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya sampaikan kepada jamaah, ya ko engka masalahta, kota, tapi kiratta, sempajang jolo tingerang. Sampaikan kepada Allah melalui salat, jamaah dimuliakan Allah. Makanya, seddi wettu makkedai Pangulutta Fatimah, napodangngi Pangulutta Ali, de natugai nasu. To memang nasu, de nagai nasu. Makkedai Pangulutta Sayyidina, jolo wassempajang. Subhanallah. Jadi jolo wassempajang. Berarti sahabat Nabi mempraktekkan apa yang disampaikan Nabi. Jokkai massempajang, jamaah dimuliakan. Apa yang terjadi? Mattengngangngi massempajang, merru paberre gandongnge. Merrungngi paberre'e, na degaga pamerrungngi. Na degaga to wedding nanre, tapi subhanallah. Pabrik gandumnya Sayyidina Ali berproduksi, jamaah dimuliakan Allah. Apa yang terjadi? Heran Sayyidina Ali. Mangka wedding berproduksi agagae. Loi timpa'i. Natimpa'na tappa paja merrung, paja berproduksi. Nalapor ko Nabitta, makkedai Nabitta, "Benengngi de mutimpa'i, merrungngi matterru paberre'mu sampai hari kiamat." Jamaah dimuliakan Allah. Banyak kisah nyata dalam kehidupan ini. Engka to to meyuno. Aga napodangngi to melo mabbunu, ye, tapi taddampengeka. Palabekka jo massempajang. Purapa massempajang, nappa munoka. Makkedai paddampoi, pasanre massempajang. Ina pura matu massempajang le yuno. Sadia memeng ni temi mpuno iye. Dia sholat, hadirin sekalian. Puri massempajang, sininna to melo mabbuno, mate maneng, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sholat ini, Bapak Ibu, sesuatu yang sangat luar biasa dalam kehidupan kita. Iyana tapake sempajang. Makanya, jamaah dimuliakan Allah, rata-rata sininna masalata, persoalatta di rupa tauwe, cinnata di rupa tauwe, engka maneng sempajanna, jamaah dimuliakan Allah. Nengka siddi sempajang melo usampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan ini bisa kita amalkan. Asenna sempajangnge tahwini sakaratul maut. Makkedai gurutta sempajang sakaratul maut. Mungkin ada di antara jamaah nulle kapang kena mamalkangngi. Insyaallah. Tabe, iye sempajangnge ku yamalkangngi, mamase Puang Allah Ta'ala malomo amateng. Ko tajami sempajangnge. Iye sempajangnge, Bapak Ibu, kalau saya tidak salah, ada dalam kitab karangan Imam As-Suyuti, Al-Lum'ah fil Khasasil Jum'ah, dalam kitab karangan Imam As-Suyuti, iye sempajangnge. Udah saja mai sappai. Ada hadis dijelaskan di situ. Malomo amatenna tauwe ko napigau iye sempajangnge. Naiye persoalan kaminang maraja ko lino, Bapak Ibu, iyako memang sarattu bina nyawae. Magai? Nasaba iyaro nyawae natubui siamai. Apalagi ko mettai siama. 50 taung, 70 taung, 100 taung siama iya. Anu siama, anu sipoji, anu massiddi, melo ipassarang. Makanya, liwa rejjinna, jamaah dimuliakan Allah. Makanya, Bapak Ibu, rata-rata tu tau matewe tattamba ukuranna. Saking hebatnya itu assarangenna tubuna nyawa. Tattamba lampena tau. Tacoba ni. Tisa makkeda, oh, iyanu. Tanrena misalnya, 1 metere 65 tanrena. Ukuran tubuhnya, tingginya 1 metere 65. Pas, matai. Lokko gori mala metere mu metere, pasti tattambai, jamaah dimuliakan Allah. Magi na tattamba? Ewangenna iyaro assarangenna tubuena nyawa. Makkedai to panritae, bennengnge pasipulungngi sininna yasengnge peddi. Siaga miliar tau lino makkukue. Ipasipulung manengngi peddina tau linoe. Depa napada peddina tauwe, sessana tauwe ri wettu melona massarang tubunna na nyawana, Bapak Ibu sekalian. Makanya tomatoakku yang ke hadir, Ada doa yang diucapkan Nabi ketika Nabi melo lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Allahumma hawwin alayya fi sakaratil maut. Biasa nabaca imangnge ko millau doang. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. E Puang, alengnga alomo-lomoiya amatengakku. Ini doa Nabi, jamaah dimuliakan Allah. Sekelas Nabi, sekelas Nabi, orangnya dekat dengan Allah, kurang apa Nabi persoalan ibadah, persoalan akhlak, sifat, de' najigaccai Nabitta. Sekelas Nabi saja, tania sekelas ta iye. Sekelas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa, "Allahumma hawwin alayya fi sakaratil maut." E Puang, talomo-lomoiyangnga amatengakku. Sekelas Nabi, apalagi ku bangsanata, Bapak Ibu. Makanya doa ini jangan lepas tomatoa kokeha. Setiap kita berdoa, kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kita diberikan kemudahan, Bapak Ibu sekalian. Sininna tomatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka siddi sempajang. Yako tajamai sempajangnge, maka insya Allah narekki alomo-lomoiya Puang Allah Ta'ala. Iye sempajangnge, Bapak Ibu, dilaksanakan hanya pada malam Jumat. Jadi wenni Jumami jamai. Jadi dena jaji wenni Sattu, wenni Aha, wenni Senin, Selasa, Rabu, hanya pada malam Jumat. Kemudian waktunya pun terbatas antara maghrib isya. Ah, cocok nih dengan apa yang kami ceramahkan dulu, keistimewaan antara maghrib isya. Ya, subhanallah, sambil menunggu isya, kita juga bisa lakukan sholat ini, Bapak Ibu, dua rakaat. Makanya makkeda gurutta, ko de' toje ga mujama, onrono koro pegau iye sempajang khusus pada malam Jumat, tomatoa kehani, waktunya antara maghrib dengan isya. Apa niatnya? Pekkogi niatna? Makkeda niatna, Bapak Ibu, usolli sunnata rak'ataini lillahi ta'ala. Masuk niatnya pada sholat mutlak. Tania makkeda asennami sempajang sakaratul maut, tapi niatnya seperti itu. Jadi maksudnya di sholat mutlak ini, uniakengngi massempajang dua rakaat. De'to ga teppu makkeda sunnah jenne ga sunnah, de' ga teppu. Uniakengngi massempajang sunnah dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Kemudian aga panguppuna? Tengkalinga panguppuna, panguppuna iyanaritu ibacai surah Al-Zalzalah. Tissemero surah Al-Zalzalah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, lettu capana. Eka siaga ibaca? Eka 15. Jadi mettetta cedde iye. Mungkin sekitar 10 menit, 15. Ya, ko miki pakanjaki bacana bisa sampai 15 menit, jamaah dimuliakan Allah. Tapi ini luar biasa. Insya Allah ketika ada kesungguhan, Bapak Ibu, kita mampu lakukan ini. Jadi surah Al-Zalzalah, idza zulzilatil ardu zilzalaha, lettu capana, itu dibaca sebanyak 15 kali rakaat pertama. Bagaimana dengan rakaat kedua? Sama. Jadi pada-pada rakaat pertama, rakaat kedua, Bapak Ibu, pada-pada panguppuna. Ternyata saya telusuri, Bapak Ibu, maka magiro na surah Al-Zalzalah ibaca. Kan makanja ko surah Al-Ikhlas. Kenapa, Bapak Ibu? Kan Al-Ikhlas itu, Bapak Ibu, nigi-nigi bacai surah Ikhlas tiga kali, pahalanya itu sama mengkhatamkan Al-Quran. Tiga kali dibaca surah Ikhlas sama dengan mengkhatamkan Al-Quran. Magi tania surah Ikhlas dibaca? Ternyata, jamaah dimuliakan Allah, engka tellu surah yang nilainya ini sama mengkhatamkan Al-Quran. Nilainya, Bapak Ibu, menurut Imam Al-Qurtubi, tellu surah ko lalenna Qurangnge yang nilainya sama dengan mengkhatamkan Al-Quran. Nomor siddi, surah Al-Zalzalah. Yang kedua, Al-Kafirun. Yang ketiga, Suratul Ikhlas. Tapi tabahangi. Iyako akkeppa mubaca surah Al-Kafirun, pahalanya Yakko keppa mubaca surah Al-Kafirun, pahalanya sama menghatamkan Al-Quran. Yakko keppa mubaca Qul ya ayyuhal kafirun, lettu capana, keppai baca. Iya tosi narekko surah Al-Ikhlas mubaca ekka tellu, pahalanya sama menghatamkan Al-Quran. Tapi ada yang luar biasa. Apa? Surah Al-Zalzalah. Ketika engkau membaca dua kali saja, ekka dua mi mubaca surah Al-Zalzalah, pahalanya sama menghatamkan Al-Quran. Subhanallah, di sini rahasianya. Sehingga sholat tahwili sakaratul maut ini, pengumpuna jamaah dimuliakan Allah, surah Al-Zalzalah sebanyak 15 kali rakaat pertama dan 15 kali rakaat kedua, khusus pada malam Jumat, wenni Jumat, tengngerangi wenni Jumat, kemudian waktunya antara maghrib isya. Jadi harapan saya kepada seluruh jamaah, kupuraki massempajang mangaribi, lisuki kan, selama iya Bapak Ibu, meskipun kami sudah sampaikan, mungkin tidak banyak yang tinggal jamaah dimuliakan Allah. De' mereka lisuki Bapak Ibu, tapi khusus malam Jumat ni, onro-onro ni jamaah dimuliakan, minimal satu kali satu minggu jamaah kita tinggal menunggu sholat isya, kita dapatkan waktu istimewa antara maghrib dengan isya sambil melakukan sholat tahwili sakaratul maut ini. Mudah-mudahan ri wettu melona massarang tubutta na nyawata, nalaiyangngi alomo-lomonya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, saya kira demikianlah apa yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan ini bermanfaat kepada kita semua, teristimewa kepada pribadi yang berbicara. Apa yang saya sampaikan kepada Bapak Ibu itu juga menjadi amalan kami. Jadi, sempajangngi Bapak Ibu amalakku dan saya juga sampaikan kepada jamaah. Seandainya bukan amalan saya, meskipun saya tahu, saya tidak sampaikan kepada jamaah. Mudah-mudahan berkah pertemuan kita subuh ini dan kita tutup dengan bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallahi wa bihamdih. Subhanakallahumma wa bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.